Bayabrok, जों किसा जरा किसा जगा सिरिं बा चुपके तंखे बिलाइनो हामो abo wngkha psychology rok samani kokno tongo gyani borok rok hingke kok komsao susto sak kaham rok hingke samungno komchao aboni bagino chung chikon samung se ingya tuike nakulna nango jesuk kok komsanai asukna bipurni chali tongi mannai hai ingya ke dusmajana ni bisik joranangya borok kok sanani siringmani wngkha 2 থেকে 3 বছর Pia ba bojaga tam kok sani nang abo siringnani hingke jora nang thango tia shano norok bujida mankha emon borok tongo nijini yaksi yagara gana gini sini jagrokni tomung samung kok baino chungno sik bukap nangi kosteru aw moi sajakmai hinjakmang kok rokno tia sa tai pugi thangya tini ang o video no tiyei pasta nangkok mani siringjaknai kok thai sawana je jaga ni chup tongkhe no sanai abuni badebo chup tongnani je upukar tongmani abno bo sawana pulana sawana bo situation no chung chup tongnani nangnai number 1 tongthokte anandoni jora a jora tini borok bukha jerok khai ingi thang o jora no jotto borok ni tomu udila khai chawi simna gulpani bare kamajak a jora no chup tongnani nango karon hengke o anandoni bagai जों emon mungsa siklai thangjak ksam kok buino sajakti ngnai olokhe no hingsa yake opoman dewi mano hoito ba tongthokni bagai buino kok ro hi paijagi mano olokhe aboni ni kok sotti ko biklai manani sambab ngla o jora kosto manani jora upuli phai mano aboni bagai tongthok anandoni jora obo जों siring chup tongnani saitugi tongani nango number 2 basic jolimani jora chini life o onek hamya positive phainai aw onek somoy dorjo sima pat thangnai nini onek kisu agini laija kok mutumani mano haipano nung bini biskango chup tongkhe abo buddhimani kam kokno tong jolima thamjini kunu halok gerei sini bukhok ni kokngkha noba bufuru bukhani kok ongkori thang saisi manrigla abuti hai kok rokno hingke sak pangana tongfuru saisi manglak chung o sajagma kok rok buino emon bukha punangnai bini jibono kaisa uniti ni lama nahar mung tongmaro slaijagi rimano abuni bagina joli jak thamjini jora siringke chup tongke no hamo number 3 walaima jora jara sikito borok je karone haina tokra rikhe o boroni sago kisapno gyan karini tomu sini jago borok nungbai tongma chama muksa karon sarano haina tokra rinai abni bagai o jora chung siring chupke tongthai o borok je sanamu jak tongmani soi thangthang onek borok no tongo buinunglugo kok samia sejanani bolainani bas hoyto nung onek kisu soi mano haipano nung jotto jagano buino phurungna ta naidi karon jotto borok bujugi thamgi mannai girui je jaga kok banglai tokore laima jaga nijino serapru proman khlaina ta naidi tamo hke tokrarima abo buddhimani gyanni samungya kaham wala yakarui tokrariya tongkhe abo se buddhiman hini sini jago jara wala mangkok rokno buini globo salainai rok brokni tomu bili hamia brok non tola skilgna nainai abni bagi nijini sonman rok khani bagi tokra kok banglai ma jaga wa kuno ta sari jodi sambhav mkhe a jaga ni kodlei thangi paidi chup tongkhe mane mohaya je mungsa phana sia jara kisa sia kisa bujiya brok no bisik per ngro kok no tongo khali gola hingke khorang kebang awasungo Swami Vivekananda samani walai torkori oi paimaslai kesen ngai thangmano hamo tamono hunke buddhiman rok kesen ngnano kijagya tomongon sinijago murko rokni samu hunke number 4 nijini ngi ke bonono kisu sake যখন নিজনি borok kebo kisu sake mohai ngi thango je nung mung sasaya purat klaima kri phano haipono no hamia dusri wi tongo
o jora kebo khoroksa juti buini buskango phai sabeke nini mungso saya dosi kri hinai a jora chup tongdi asik jora saisum no sesta klai tongmani mungso saya kri hini proof nani pia ba kuno proof fol manya tai nini brok nini faising kok ni jukti sake o jora chupke tongdi apur nini sonman bari thangana number 5 nijini kok no bui sale tongmaro mohe borok kebo korina je buini personal uglo kok no saya kari tongi mannai ro khub kom no kebo saya karina salane mangna bisi kebang o borok kaham ungi thangbo hamya na jago pia nin uglogo hamya kok salinai obak kari kaham wanchugu yapiri sema jora jotto jagani ansari na thangke nang nini dreams no successful klai mangla jesuk kaham klai di haipana nini uglogo kok hamya mamang no salai nai o borok rok seza laima thakla abuni bagi no hino sup tongdi masa borok bebak borok ni bagi kaham ungi manya onek borok ni uklogo no seza layo kunum kok sana thangke nono borok ni jaga nono tola sklik na nai nai mohe borok ni kunjota kaidi chupchap ni dreams ni bagi samukhlai thangdi borok ni slai onek kujo kasate jate borok ni faisingti nono nasigi naharke nono kusuku nasigna nangthu ma saroda samani jodi kebo nono hamia sapano abono bukhawo hameta ngjakdi karon ei laibo chung jotto borokni bukhawo kaham borok ungiba hinjagi manya chini o laibo kisa kaham khlaina thangke kok samani slai kok khnanani si bisik nangkugo sirmung ses paimung krei thialakma tongsak no sirungi mano chupkhe tongnai borok no bukka hinja karon onek bisi gyan proman klai sinijak mani si abo kambai si borok ni gyan u buddhi sinijago baya borok tinini jora asik no khaklai o video jotoni bukhawono nangana hinai jodi hamjake o video no ini dol baya tai dada manai songno totono no share khlai di ang bai te wisem malai pinai ketal positive one sumong bai a jaraka